So, I would like to start this speech by introducing the new challenges we are facing in Europe in competition law. I would like to elaborate on 3 points. The first one is to explain to you that the European market today faces a deep crisis, and we are trying to address this crisis with many tools, and among these tools, competition law is very important. But to do that, we need to renew our principles and concepts. สวัสดีค่ะสำหรับที่ท่านวิทยากรได้พูดกันไปนะคะท่านก็ได้พูดว่าในวันนี้นะคะท่านจะมาพูดเกี่ยวกับความท้าทายใหม่ๆนะคะของกฎหมายแข่งขันทางการค้าของยุโรปนะคะซึ่งในที่ผ่านมาค่ะของสถานการณ์ในยุโรปนะคะก็คือเจอวิกฤตมากมายซึ่งทางยุโรปเองเนี่ยเขาก็ได้ทดลองค่ะได้ใช้วิธีการมากมายว่าในวิกฤตต่างๆเหล่านี้เขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในวิธีการที่สำคัญที่เขาคนพบเจอนะคะก็คือการใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้าแต่คราวนี้ค่ะเขาก็ได้อธิบายว่ามันก็จะมีประเด็นอยู่ว่าเขาไม่สามารถใช้ได้ในทันทีมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนซึ่งปรับเปลี่ยนในที่นี้นะคะถ้าตามที่ท่านที่ก่อนได้พูดไปนะคะแล้วก็ตามสไลด์ก็คือจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการบังคับใช้กฎหมายทั้งในตัวหลักการแล้วก็ตัวคอนเซ็ปต์ของมันเองนะคะซึ่งเดี๋ยวท่านวิทยากรจะได้พูดต่อไปค่ะ So as I mentioned, Europe is in crisis. EU competition law faces unprecedented structural and technological change due to the intertwining of 4 crises which have accelerated since the end of the health crisis, the COVID-19 crisis. So I would like to say a few words on these 4 crises that explain why we need to renew our key concepts and principles in competition law. The first one is an economic crisis that the European Union is facing today. We have now more than 2 very important reports written and drafted by 2 professors in Europe, Enrico Letta and Mario Draghi, that show a lack of competitiveness of the European economy. We face industrial competition from Asia and mainly China and the United States of America. And it's a challenge because we have economic strength in Europe, but these strengths are now challenged by American and Chinese players in the industry. And also we face a very strong competition in the agricultural sector from the Southern America. So it is clear that we need to improve the competitiveness of the European market, and it's a first important challenge for us. ค่ะสำหรับสถานการณ์วิกฤตในยุโรปนะคะก็คือเขาได้เจอวิกฤต4 ประการนะคะโดยประการแรกค่ะได้เป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจก็คือในสถานการณ์การตลาดของที่ยุโรปเองเนี่ยนะคะก็คือไม่ค่อยมีการแข่งขันกันค่ะโดยเขามองว่าการที่ไม่มีการแข่งขันกันเนี่ยก็คือมีการได้รับการรายงานมาจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของทางยุโรป2 ท่านนะคะแจ้งว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการแข่งขันภายในแล้วก็การแข่งขันที่มาจากต่างประเทศเองไม่ว่าจะถูกการตีตลาดโดยสหรัฐอเมริกาหรือประเทศในเอเชียนะคะโดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรมนะคะค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือมองว่าเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ต้องมีการแข่งขันทางการตลาดที่เพิ่มขึ้นค่ะ The first crisis is this one, an economic one. The second crisis we are facing right now is a technological crisis. It is clear that among the top 10 players in the digital markets, none of these players is a European undertaking. So we are facing competition from mainly China and the United States of America on key
sectors of the digital economy: cloud computing, platforms, or artificial intelligence sector, where all the big players are not European players. The third crisis that we are facing in Europe is what I could say call a geopolitical crisis. You may have heard about the Russian aggression against Ukraine and the war that is an economic war between the Chinese and the American players. And these two conflicts have weakened the European economy very bad. Europe is dependent on many inputs: Russian energy, Chinese minerals, American semiconductors and electronic products, among other things. The last crisis I have to mention is a climate one. Europe has committed to an ambitious ecological transition plan in response to climate change. We call that the Green Deal. And this climate crisis is also very important to understand the new challenges and the new evolution in competition law. So the key question I would like to address now is, what does Europe do when it faces such a crisis? ค่ะสำหรับวิกฤตอีก3ประการนะคะประการที่2ค่ะคือวิกฤตทางเทคโนโลยีเมื่อมองของในมุมของยุโรปค่ะผู้เล่นหรือผู้มีบทบาทในการตลาดในด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI ก็ดีเรื่องของแพลตฟอร์มหรือว่า Cloud Service นะคะไม่มีผู้เล่นที่เป็นสมาชิกของยุโรปเลยโดยส่วนมากนะคะผู้เล่นในตลาดเหล่านี้ค่ะจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ก็มาจากจีนทั้งนี้ค่ะเขาก็มองเพิ่มเติมว่าตัวของประเทศยุโรปสหภาพยุโรปเองเนี่ยค่ะค่อนข้างพึ่งพิงจากประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานจากรัสเซียหรือว่าแร่จากจีนหรือสารตั้งตัวนำของจากสหรัฐอเมริกาค่ะเมื่อเกิดปัญหาระหว่างประเทศเมื่อเกิดสงครามทั้งในของยูเครนก็ดีระหว่างจีนหรืออเมริกาก็ดียุโรปได้รับผลกระทบค่อนข้างมากและเมื่อยุโรปเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเมื่อเกิดปัญหาทางอุณหภูมิสภาพอากาศตรงนี้ก็กระทบเขาอย่างเป็นสำคัญแต่คราวนี้ค่ะปัญหาสำคัญคือที่เราจะตั้งกันก็คือว่ายุโรปทำอย่างไรเมื่อเกิดวิกฤตเหล่านี้ค่ะ So the answer is, when we face a crisis in Europe, there is one thing we do: we produce norms, we regulate. That's what we do. You know, sometimes in Europe we say that Americans innovate, the Chinese copy them, and we regulate. That's what we do, norms. So in this case, that's what we do as well. But here, regulation of European markets is difficult because the object of the regulation is heterodox. I mean, the crises are of a political nature, and yet EU law is an economic in nature, an economic framework. So we need to introduce in Europe new concepts such as resilience of the European economy or competitiveness of the European economy. And we need to introduce new tools such as, even if I'm not going to elaborate on that, but such as the FSR regulation, the foreign subsidies regulation that is designed to monitor foreign investments and foreign subventions to private undertakings. ค่ะซึ่งคำตอบของคำถามว่ายุโรปทำอย่างไรนะคะเมื่อเกิดวิกฤตเขาก็สร้างกฎหมายสร้างหลักเกณฑ์ขึ้นมาค่ะโดยก็คือมันก็มีคำพูดที่ว่าอเมริกันสร้างนวัตกรรมใช่ไหมคะจีนขัดลอกและยุโรปสร้างกฎซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็มองว่าอย่างไรก็ดีต่อให้ยุโรปจะสร้างกฎเนี่ยก็ยังเจอปัญหาอยู่ตรงที่ว่าวัตถุในตัว object หรือตัววัตถุที่จะมาสร้างกฎตรงนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีเดิมเป็นเรื่องใหม่แล้วก็มองว่าในแง่ของตัววิกฤตเองนะคะมันเป็นเรื่องของทางการเมืองเรื่องของการปกครองแต่ส่วนมากค่ะกฎที่ยุโรปออกมาเนี่ยมันจะเป็นกฎที่มุ่งไปทางเศรษฐกิจมากกว่าทั้งนี้เพื่อให้สร้างกฎเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะเขาเลยต้องเปลี่ยนหลักการเปลี่ยนตัววิธีการนะคะโดยที่เขามองว่า
ตัวกฎที่เขาจะสร้างเนี่ยต้องมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นรวมทั้งมีการนำเสนอวิธีการใหม่ค่ะซึ่งตรงนี้เป็นตัวกฎหมายของยุโรปนะคะ FSR regulation เป็นกฎหมายเกี่ยวกับกฎระเบียบเงินอุดหนุนจากต่างประเทศที่เขาต้องมาควบคุมเพื่อเสริมสร้างการค้าของเขาเอง So as I told you, the first crisis we are facing in Europe is of a political nature, and the second one is of a technical nature. The challenge for us is that competition law concepts have been drafted and forged for traditional industry, while the crisis we are facing is a technological one, and we need to have new concepts that fit with these technological challenges. So the traditional competition law deals with market power, but in digital markets, market power has to be defined in a new way because our traditional understanding of market power is not really the one that we need in digital markets. Second, data, algorithms, and network effects blur boundaries between efficiency and exclusion. Third, the European Commission now needs to reconcile dynamic innovation in digital markets with fair competition, which is another technical challenge. Another challenge for our concepts in Europe is that the consumer welfare standard we used to recognize in Europe no longer captures market realities, and the fact that the concept that we need evolves around the concept of economic risk, systemic risk. And lastly, enforcement must evolve beyond static price-based analysis. เมื่อเรามองการแก้ปัญหาของทางยุโรปในการสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมานะคะประเด็นมีอยู่ว่าตัวปัญหาเนี่ยค่ะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเป็นทางเทคนิคเป็นปัญหาทางด้านเรื่องของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่แต่อย่างไรก็ดีค่ะกฎหมายเดิมที่ของกฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยเป็นกฎหมายที่สร้างขึ้นมาเพื่ออุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อเกิดปัญหาใหม่เขาก็ต้องไม่สามารถใช้กฎเดิมแบบเป๊ะได้เขาต้องอาศัยการเปลี่ยนหลักการเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้เขามองว่าในตัวของสโคปหรือตัวขอบเขตเข้ามาเนี่ยค่ะตัวกฎหมายแข่งขันทางการค้าต้องสามารถครอบคลุมได้ไม่ใช่แค่ตัวอำนาจการตลาดที่เป็นแบบดั้งเดิมแต่ก็คือเป็นอำนาจการตลาดทางดิจิทัลด้วยรวมถึงนะคะเมื่อเป็นปัญหาของ crisis ในทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีประเด็นในเรื่องของข้อมูลเรื่องของอัลกอริทึมหรือเรื่องของเครือข่ายที่จะทำให้เกิดประเด็นในเชิงของประสิทธิภาพแล้วก็การครอบคลุมข้อมูลนะคะทั้งนี้ค่ะตัวสหภาพยุโรปเองคณะกรรมาการเนี่ยค่ะก็จะต้องปรับสมดุลเรื่องของนวัตกรรมนะคะว่าเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องว่าต้องเป็นอย่างไรตัวผู้บริโภคนะคะต้องปรับตัวอย่างไรในเรื่องของเรื่องนี้แล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์การตลาดโดยการอ้างอิงตัวเลขคงที่ด้วยค่ะ So as you understand now, the crisis has been overcome with a surge in regulation, but competition law now faces a twofold criticism in Europe. First, in terms of principles and concepts, the criticism of competition law circles around the fact that it's overly focused on consumers' interests and price levels, while we should need to enlarge the goals of competition law. And secondly, in terms of procedures and institutional features, competition law is criticized now because it is accused to be too lax and slow to intervene, and mostly in digital markets. ค่ะเมื่อมองในเรื่องของตัวของกฎหมายของยุโรปเองนะคะกฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะในเรื่องของ2ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของหลักการค่ะว่าตัวคอนเซปต์ของกฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยค่ะโฟกัสหรือมุ่งเน้นนะคะไปทางผู้บริโภคเป็นหลักในเรื่องของราคาแต่ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อสถานการณ์แข่งขันทางการค้าในภาพรวมแต่ทางนี้เมื่อมองถึงตัวกระบวนการค่ะตัวกฎหมายแข่งขันทางการค้าเองเนี่ยก็ไม่ได้มองว่าเป็นกฎหมายที่เข้มงวดแล้วก็ค่อนข้างช้าที่จะจับกับประเด็นที่เกิดขึ้นในตลาดดิจิทัลซึ่งมีการแปรปรวนที่ไวค่ะ So competition law has been criticized in Europe these last years, but I have to say that even if competition law enforcement has its drawbacks, it is clearly
the best tool that we have today to face these challenges. Competition law remains an indispensable tool because it has really effective means of intervention. The DG Comp, the Directorate General that deals with competition law in Europe, has very strong powers in enforcement. It is able to issue decisions with very dissuasive sanctions, up to 10% of companies' annual turnover. That's the maximum level of fines that European Commission is able to pronounce. And merger control in Europe is also highly structuring for the European economy. So these two tools, competition law, antitrust laws against cartels and against monopolization, abuse of dominant position, as we put it, on one side, and merger control on the other side, are very efficient and very powerful tools. So we need to renew these tools. We need for a renewal of competition law to address Europe's crisis. First, a renewal of enforcement methods. That's the first point I would like to address. And secondly, we need to renew our principles and concepts. And that is the second point I would like to elaborate on. ซึ่งเมื่อมองถึงกฎหมายแข่งขันทางการค้านะคะก็คือมันก็มีข้อติมากมายว่ากฎหมายนี้ให้ข้อเสียอย่างไรบ้างแต่คือในมุมมองของท่านผู้บรรยายค่ะกฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดแล้วในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะโดยที่เขามองว่าในตัวของหน่วยงานนะคะของคณะกรรมการยุโรปเนี่ยที่ดูแลเรื่องแข่งขันทางการค้าหรือว่าที่บนสไลด์ขึ้นชื่อว่า DG Competition นะคะก็คือเรื่องการบังคับใช้หรือการออกกฎหรือออกข้อลงโทษเนี่ยค่ะค่อนข้างร้ายแรงนะคะแล้วก็แบบสามารถบังคับใช้ได้โดยที่เขามองว่ามีถึงตัวกฎหรือตัวข้อบังคับที่ออกมาจาก DG Competition นะคะสามารถทำให้ปรับนะคะบริษัทเนี่ยได้ถึงสูงสุด 10% สำหรับยอดหมุนเวียนรายปีนะคะรวมถึงที่ว่าตัวกฎหมายของแข่งขันทางการค้าเองเนี่ยก็สามารถควบคุมนะคะการควบรวมกิจการภายในยุโรปได้แต่ทั้งนี้ค่ะเขาก็มองว่าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนใหม่ของกฎหมายแข่งขันทางการค้าที่เขาจะอธิบายต่อไปเนี่ยค่ะก็คือจะขอมุ่งเน้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการของการใช้เครื่องหมายทางการค้าแล้วก็ตัวหลักการค่ะ So as you understand it now, the competition law is at the forefront to overcome and to meet these new challenges. And the first thing that we have done in Europe is to renew our enforcement methods. And that's the first point I would like to elaborate on now. Among these new enforcement methods, I have to say that the enforcement methods of the European Commission and National Competition Agency in Europe, you may know that we have 27 member states and so 27 national competition agencies. These competition agencies have improved their effectiveness, the effectiveness of their actions on the European market with an harmonization of their powers. And there is a directive that we have adopted in 2019 called the Directive ECN+, that goes towards a direction of the harmonization of powers. Secondly, we now have very, very heavy sanctions applied to European firms and also foreign firms that violate competition rules. If you compare the level of fines 20 years ago with the level of fines today in France, mainly, for instance, you will see that the level of fines have been, on average, multiplied by 10. And thirdly, we have now more flexible enforcement methods where competition agencies are going to try to negotiate with firms instead of punishing, sanctioning them with commitment procedures, with leniency programs or transactions. And it's a very flexible way
to solve competition problems. That's the first point. Greater effectiveness of competition agencies. Secondly, the development of private enforcement. In Europe, our culture is public enforcement, where competition agencies play a major role in the enforcement of competition rules. But since 2014 and a directive adopted by the Parliament and the Council, we have now a framework to improve the effectiveness of private enforcement and actions for damages. And we are starting to see the results of this directive today in Europe. For instance, in France, last month, in October, the Paris Court of Appeal has issued a judgment where the undertaking, it was a laboratory, has been sanctioned to pay damages to the victims of an infringement with the amount of damages was 150 million euros, while the decision of the Autorité de la Concurrence, the French competition agency, sanctioned the same undertaking for the same case with a fine of 40 million. So you can see the damages are 3 times the level of the fine pronounced by the authority. So we can see now, we can observe the development of private enforcement, and it's a very important renewal of our enforcement methods. And thirdly, and that's the topic I would like to elaborate on mainly, is the rise of ex-ante regulation in preference to ex-post intervention. As you may know, ex-post intervention is a retrospective way to sanction behaviors that have been committed in the past, while ex-ante regulation is a way to prevent the appearance of market failures. So I would like to show you that the crisis we are facing now in Europe is addressed with the development of ex-ante regulation. เมื่อมองในเรื่องของการปรับวิธีการบังคับใช้ใหม่นะคะเขามองว่ามันมีการปรับเปลี่ยนซึ่งมีผลดีใน3ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกค่ะเรื่องของประสิทธิภาพนะคะของผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้กระทำนะคะในเรื่องของกฎหมายแข่งขันในการค้าตรงนี้ค่ะก็มีการความร่วมมือกันระหว่างชาติในสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเขาก็มองว่าในเรื่องของการบังคับใช้เนี่ยค่ะค่อนข้างรุนแรงเพราะเมื่อมุ่งเน้นไปเรื่องของค่าปรับค่ะค่าปรับตรงนี้จากกฎหมายเดิมมาเป็นกฎหมายใหม่เนี่ยได้เพิ่มขึ้นถึง10 เท่าแล้วก็ค่อนข้างมีการบังคับใช้ค่ะที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ประเด็นที่2ค่ะเมื่อมองในเรื่องของฝ่ายเอกชนโดยปกติค่ะเมื่อจะดูเรื่องของวิธีการบังคับทางการค้าส่วนมากผู้กระทำจะเป็นฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมคะฝ่าย Public แต่ตรงนี้ค่ะตัวกฎหมายที่เขาออกมาใหม่เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยก็สามารถบังคับใช้เรียกร้องข้อความเสียหายได้ด้วยตัวเองซึ่งตรงนี้ก็มีเคสในฝรั่งเศสนะคะที่เขาได้เริ่มใช้กันแล้วค่ะแล้วก็มีเป็นตัวอย่างขึ้นมานะคะและประเด็นที่3ค่ะซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยมองว่าสำคัญที่สุดนะคะคือกฎหมายตัวนี้ค่ะเป็นการกฎหมายที่เรียกว่า rise of ex ante regulation ซึ่ง ex ante regulation นะคะหมายถึงเป็นการกำกับดูแลล่วงหน้าคือป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายหลังค่ะโดยปกติกฎหมายส่วนมากเนี่ยค่ะจะเป็น ex post intervention คือให้มีปัญหาก่อนแล้วเราค่อยร่างกฎหมายมาเพื่อควบคุมว่าปัญหาเนี้ยต้องแก้ไขต้องแบบลงโทษอะไรยังไงแต่ในเรื่องของกฎหมายแข่งขันทางการค้าในที่ท่านอาจารย์นำเสนอนะคะก็คือสร้างกฎขึ้นมาก่อนค่ะเพื่อคาดการณ์ว่าในอนาคตจะเกิดปัญหาอะไรบ้างและเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นค่ะ So now I would like to focus on this new normative method that we have in Europe, the ex-ante regulation. And again, this method is designed to prevent the appearance of a market failure or to prevent an infringement. And we can see this phenomenon in many aspects of European law, in banking law, in data protection law. Think of the GDPR, for instance, which is an ex-ante regulation. Or environmental law is also a sector where
we are trying to draft pieces of legislation that prevent a problem on the European market. So when it comes to competition law, this ex-ante regulation can be observed in two fields. The first one is merger control. I will explain later the expansion of merger control in recent years. And the second one is in digital markets. So now I would like to explain the developments we have on digital markets with one very interesting piece of legislation, which is the Digital Markets Act. The Digital Markets Act has been issued in 2022, and it's a regulation, and the regulation has a direct effect in member states. It's not a directive where the member states have to harmonize the law. It is a regulation that is directly applicable in the member states. And this Digital Markets Act deals with contestable and fair markets in digital sector. So to understand why we have issued this regulation, we have to starting point. Economic findings. First, in digital markets, we are facing dominance of American and Chinese companies. I'm sure you've heard about all of these companies in America: Google, Amazon, Facebook, Meta now, Apple, and in China, very powerful undertakings such as, for instance, one of these undertakings called ByteDance, which is very powerful as well, even in Europe. None of these undertakings are European. Digital markets are today dominated by foreign players. So European companies are dependent, and European consumers are dependent from these Chinese and American players. And there is a technological gap that is extended in Europe on these markets. Second, finding there are gaps in competition law, or at least there are drawbacks. First, our procedures take too long. For instance, in the Google Shopping case is a case on price comparison tools online. When you go on the web and you are looking for something to buy, you have this service on the Google platform to compare the prices of the products. And we had a case in Europe on the functioning of this market. The procedure started in 2011, and we just had last year the last ruling on the case. So it took us more than approximately 15 years to bring this case to an end. These procedures are too long. Secondly, as I mentioned earlier, our concepts are outdated and not suitable for digital markets. For instance, a barrier to entry such as network effects is a phenomenon that is quite new, and the concepts that we already have are not really the ones that we need to address these concerns. And last point, we have serious difficulties in defining relevant markets in digital markets. I have in mind, for instance, the Facebook WhatsApp case in 2014, where it was really a challenge to define the relevant market. Was it social network? Was it messaging services? It was not that easy to identify the appropriate relevant market. โดยการที่จะเรื่องของการปรับใหม่ของวิธีการบังคับใช้นะคะคือตรงนี้ค่ะของประทางสหภาพยุโรปเองเนี่ยตัวกฎหมายที่ออกมาก็คือเขาจะพยายามเป็น ex ante control ก็คือพยายามออกกฎหมายที่
ควบคุมสถานการณ์ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างตั้งแต่ GDPR ที่พวกเราน่าจะคุ้นเคยกันกฎหมายเรื่องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็กฎหมายที่กำลังจะร่างของยุโรปในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะคราวนี้ค่ะเมื่อมาดูประเด็นของเราที่เป็นเรื่องของตลาดดิจิทัลนะคะกฎหมายที่ออกมาค่ะซึ่งออกมาตั้งแต่ปี2565หรือปีคศ2022นะคะกฎหมายตัวนี้ค่ะชื่อว่า Digital Market Act นะคะซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะขอเรียกว่า DMA นะคะตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะทำให้การแข่งขันในตลาดดิจิทัลเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบง่ายมากขึ้นแล้วก็เป็นตลาดที่เป็นธรรมมากขึ้นนะคะโดยที่ท่านอาจารย์ค่ะเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าตัวการค้นพบเนี่ยค่ะสาเหตุที่เกิดกฎหมาย Digital Market Act ขึ้นมาเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่หลักๆ2ประเด็นนะคะคือปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยโดยกฎหมายแข่งขันทางการค้าที่มีอยู่แล้วในสหภาพยุโรปสำหรับประเด็นทางเศรษฐกิจนะคะก็คือในตัวของตลาดยุโรปเองค่ะตามที่ได้เกริ่นไปในเบื้องต้นก็คือว่าผู้เล่นรายใหญ่ค่ะต่อให้เป็นตลาดในประเทศสหภาพยุโรปไม่มีผู้เล่นที่เป็นบริษัทยุโรปเลยผู้เล่นรายใหญ่ส่วนมากอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะคะเขาจะอยู่ที่จีนอยู่ที่อเมริกาแบบ Facebook Google และเมื่อเขามองถึงกฎหมายในประเทศของเขาเองค่ะมันก็มีเรื่องของข้อติเตียนเนาะมีเรื่องของกระบวนการพัฒนาคดีที่ยาวนานเกินไปค่ะโดยได้ยกตัวอย่างนะคะของเคส Google Shopping Case ค่ะเป็นคดีที่ท่านได้เล่าว่าเกี่ยวกับการเป็นตัวของใน Google เองนะคะเราจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าราคาสิ่งของที่จะซื้อเนี่ยมันเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็เป็นเคสที่ขึ้นกับในของยุโรปนะคะเคสเริ่มต้นเมื่อปี2011ค่ะจบไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือใช้เวลา13 ปีถึงจะปิดเคสนี้ได้เขามองว่ากฎหมายเก่าของเขาเนี่ยทำให้มันยืดเยื้อประเด็นที่2ของเรื่องกฎหมายเขานะคะคือตัวหลักการเดิมค่ะไม่สามารถใช้กับคอนเซปต์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ได้โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นการที่จะเข้ามาในตลาดในเรื่องของเครือข่ายเน็ตเวิร์กนะคะและประเด็นที่3ค่ะในเรื่องของการแข่งขันทางการค้าเราต้องแยกแยะได้ใช่ไหมคะว่าบริษัทที่เขาแข่งขันกันนั้นอยู่ตลาดเดียวกันหรือไม่มันมีเคสค่ะของ WhatsApp กับตัว Facebook นะคะคำถามคือ2บริษัทนี้อยู่ตลาดเดียวกันหรือเปล่าก็เป็นประเด็นที่กฎหมายเก่ามันยังไม่สามารถตอบได้ค่ะ So to overcome these obstacles in addressing the competition problems on the platform economy, this regulation has been adopted. And the method is to first define and to designate the undertakings that are going to be under the scope of this regulation. So the European institutions with this regulation have decided to name these players, key players on digital markets, gatekeepers. A gatekeeper is a tech firm that is something like a gateway. You need to use these services to have an access to digital markets. So gatekeepers, defined by the Digital Markets Act, we call it the DMA, a gatekeeper is a core platform service provider with systemic impact on the internal market. So I will define these words later, but these words are very important. A core platform service provider with a systemic impact on the internal market. So the concept targets big players, big undertakings, controlling access between large user bases and business users. So this concept of gatekeeper captures firms that are able to behave as something like a private rule maker for an entire digital ecosystem. For instance, Meta or Google are supposed to be that kind of private rule makers. So as a gatekeeper, these firms are able to influence market conditions and innovation dynamics, and that's why we need to designate these key players. So this definition is functional, not sectoral. We do not really need to identify a relevant market. So it's not based on sectors, it's based on the role that they are playing on digital markets. So the DMA is a way to
avoid the definition of dominance under Article 102, adopting a structural approach. And the rationale behind that is to prevent the appearance of market failure and to prevent unfair practices before they distort competition. So that's why I mentioned that it's an ex-ante regulation tool. And the gatekeeper label triggers ex-ante obligations of fairness, openness, and contestability. I will elaborate on later. ค่ะในตัวของกฎหมาย Digital Market Act นะคะก็คือได้มีการให้คำนิยามค่ะของ Gatekeeper หรือผู้คัดกรองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะอาจารย์แจ้งว่าจะอธิบายในเชิงลึกในลำดับถัดไปนะคะตรงนี้ค่ะในเบื้องต้นเนี่ย Gatekeeper หรือผู้คัดกรองค่ะเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะคะที่ทำหน้าที่นะคะในการเป็นเหมือนหน้าด่านก่อนที่ผู้บริโภคจะเข้าไปใช้บริการภายในแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะถ้าผู้บริการรายใดนะคะสามารถสร้างผลกระทบเชิงระบบได้กับการตลาดตรงนี้จะถือว่าเป็น Gatekeeper ทั้งหมดซึ่งตรงนี้นะคะทางของกฎหมาย DMA เนี่ยไม่ได้แบ่งเป็นรายอุตสาหกรรมแต่จะมุ่งเน้นไปทางการกระทำหรือตัวบริการของตัวแพลตฟอร์มเป็นสำคัญนะคะและทางนี้ค่ะตรงกฎหมายที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือจะมุ่งเน้นว่าเมื่อเราได้เลเบลแล้วเราได้ชี้แล้วว่าผู้บริการรายใดผู้ตัวเล่นรายใดนะคะเป็น Gatekeeper ตรงนี้กฎหมายตรงนี้ค่ะจะส่งผลว่าจะทำให้เกิดการค้าขายที่เป็นธรรมมากขึ้นนะคะมีความโปร่งใสมากขึ้นแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันของการตลาดก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ So the European Commission needs to designate gatekeepers, and the regulation defines key concepts, key criteria in order to target these key players. So there are qualitative factors such as an entrenched intermediation, durable position, and control over key gateways. But because this definition is vague, we have quantitative thresholds. So a gatekeeper might be qualified as a gatekeeper if it makes more than 7.5 billion euros of turnover in the European and worldwide markets, or it's an alternative criteria, 55 billion market capitalization, plus 45 million users a month, and 10,000 yearly business users in the EU. Second point, these gatekeepers must be active on these designated sectors we call core platform services. That includes search engines, app stores, online intermediation, social networks, operating system, cloud services, and advertising services. เมื่อมองนะคะของตัวที่ของการที่จะชี้ว่าบริษัทเทคใดนะคะเป็น Gatekeeper ค่ะตรงนี้ตัวกฎหมาย DMA เนี่ยก็ได้กำหนดทั้งในเชิงของเงื่อนไขแล้วก็ตัวหลักการนะคะโดยถ้ามองในแง่ของหลักการทางตัวเลขเป็นสำคัญค่ะก็คือจะในเรื่องของว่าค่าเงินยอดรายได้ของเขาเนี่ยต้องเกินกี่ยูโรนะคะรวมถึงถ้ามองในแง่ของประสิทธิภาพเนี่ยก็จะมองว่าความสถานะที่มั่นคงของทางบริษัทเองหรือว่าการเป็นตัวกลางที่ฝังลึกนะคะหรือว่าการกระทำของเขาเนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการแพลตฟอร์มเป็นสำคัญหรือไม่ค่ะตรงนี้นะคะจะครอบคลุมตั้งแต่การเป็น Search Engine เช่นการค้นหาข้อมูลการเป็นApp Store นะคะการเป็นพวก Social Network หรือว่ากิจกรรมทางอินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะ So there is a list of gatekeepers that the European Commission has already designated, and you can see that most of these undertakings designated as gatekeepers are American or Chinese. There is only one European firm that has been designated as a gatekeeper, and it is Booking.com, which is a European company based in Sweden. ซึ่งมองตรงนี้นะคะตามลิสต์ที่ได้โชว์ไปบนบอร์ดค่ะก็คือจะเป็นบริษัทที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าทำกฎหมาย DMA เนี่ยเป็น Gatekeeper ซึ่งจากที่เห็นส่วนมากก็คือจะเป็นบริษัทอเมริกันนะคะมีแค่บริษัทเดียวที่อาจารย์ชี้ค่ะว่าเป็นบริษัทยุโรปก็คือ Booking.com นะคะ So the DMA is going to impose directly what we call do's and don'ts, obligations to do things on digital markets or prohibitions not to do something. The Article 5 of the DMA
is about obligations that are self-executing. Just one example, for instance, the undertaking designated as gatekeepers cannot self-prefer their services on digital platforms. The Article 6 introduces obligations that needs further specifications. That means that they are not self-executing. There's going to be a negotiation of the European Commission. And the Article 7 is about interoperability. ค่ะในแง่ของตัวกฎหมายหลักการเองนะคะที่จะบอกว่าตัวเกตคีเปอร์เนี่ยสามารถทำหรือทำอะไรบ้างได้หรือทำอะไรบ้างไม่ได้นะคะก็อยู่ในมาตราที่5ถึง7นะคะโดยที่มาตรา5เนี่ยค่ะจะเป็นบอกหน้าที่ที่เขาสามารถทำได้นะคะหรือว่าเป็นหน้าที่ที่แบบสามารถทำได้ตัวเองได้เลยเช่นเรื่องของการต่อต้านการชี้นำหรือว่าการป้องกันไม่ให้มีการคัดกรองข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นอคตินะคะรวมถึงตรงนี้ค่ะเมื่อมองถึงบอกแล้วว่าทำอะไรบ้างได้ทำอะไรบ้างไม่ได้มันไม่สามารถครอบคลุมทุกอย่างได้ค่ะมาตรา6ก็เลยชี้ว่าบางหน้าที่หรือบางการกระทำเนี่ยทางคณะกรรมการสหภาพยุโรปนะคะจะชี้แจงต่อไปค่ะแล้วก็มาตราที่7นะคะจะเป็นการบอกว่าในการปรับเปลี่ยนของหน้าที่เนี่ยจะมีอะไรได้บ้างในเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ So in the interest of time, I would like to focus on the enforcement of the DMA. In Europe, the only agency able to implement the DMA is the European Commission as a sole enforcer of the DMA. Non-compliance with the DMA can lead to fines up to 10% of global turnover or 20% of this annual turnover if there is recidivism. And the European Commission can open market investigation in order to update the list of obligations that the gatekeepers have to comply with. คณะกรรมการยุโรปนะคะจะเป็นคณะกรรมการจะเป็นผู้หลักการเดียวเลยค่ะที่จะสามารถดูแลเรื่องการบังคับใช้ได้นะคะโดยตรงนี้ค่ะบริษัทใดที่ไม่ปฏิบัติตามอาจถูกปรับ 10% ถึง 20% ของยอดขายของทั่วโลกนะคะและนอกจากนี้ค่ะตัวคณะกรรมการเองเนี่ยสามารถบอกได้ว่าจะมีการตรวจสอบในทางการตลาดเมื่อไหร่ค่ะ So I would like to add one comment on that. The DMA doesn't replace competition law. It is something that would be complementary to antitrust law. And so we have now interesting cases under Article 101 and Article 102, competition law in the European Treaty. For instance, this very interesting case on Google Android Auto, where the court has recognized and established a very interesting doctrine in interoperability that is not in the DMA and even go further than the DMA. ค่ะโดยตรงนี้นะคะกฎหมาย DMA ที่เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะไม่ได้มาเพื่อแทนที่กฎหมายการค้าเดิมที่มีนะคะแต่มาเพื่อใช้ร่วมกับกฎหมายป้องกันการผูกขาดทางการค้าค่ะโดยตรงนี้นะคะเขาก็ได้ยกตัวอย่างของเคสGoogle นะคะ Android Auto ซึ่งเป็นเคสที่เกิดขึ้นว่าตัวศาลของทางยุโรปเองเนี่ยไม่ได้ปรับใช้แค่กฎหมาย DMA แต่ก็คือเพิ่มเติมหลักการตีความขึ้นไปให้ครอบคลุมมากกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ The renewal of enforcement methods and the development of ex-ante regulation can be observed as well in merger control. I just want to give you one example of that, and this example is about killing acquisitions. A killing acquisition is a merger where a very large firm is going to acquire a startup. These transactions, these mergers cannot be caught by merger control because the target makes a very small turnover. So it's not possible to apply merger control to these transactions. But the European Commission has tried to interpret the merger regulation in such a way to catch killing acquisition. โดยกฎหมายการปรับเปลี่ยนวิธีการตรงนี้นะคะคือเขาก็มุ่งเน้นว่ามันไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะที่เราพูดไปเท่านั้นนะคะแต่ก็ครอบคลุมไปถึงการควบรวมกิจการค่ะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวกฎหมายที่ออกมาค่ะถ้าในกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างคือการที่บริษัทใหญ่เนี่ยไปซื้อกิจการบริษัทเล็กตัวกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมกิจการเดิมเนี่ยไม่สามารถบังคับใช้ได้เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นการที่ตัวเงินหรือตัวเข้ายอดเงินหมุนเวียนเนี่ยค่อนข้างน้อย
ค่ะแต่ในเรื่องของตัวกฎหมายที่เข้ามาตรงนี้ค่ะจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ได้ค่ะ One last comment to say that in Europe and to face this crisis and to overcome this crisis, to address these challenges, we not only have renewed our enforcement methods, but we have tried to introduce new concepts into competition law. And I will give you 3 examples of that only. The first one is the concept of competitiveness and resilience of European economy, where the European Commission is trying to introduce this new concept to integrate industrial policy objectives in the functioning of competition law. First, competitiveness and resilience. Second concept, innovation. We need to foster innovation. We need to protect innovation from European firms. And so we need to assess mergers in such a way to promote innovation. And lastly, to address the climate crisis, the concept of sustainability is now introduced into competition law. ค่ะดังนั้นนะคะด้วยการที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆ4ข้อ4ประการที่เราพูดกันมาในทางตอนต้นนะคะทางยุโรปก็ได้นำหลักการใหม่ค่ะเข้ามาในการใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเซ็ปต์ของการที่ให้การแข่งขันเนี่ยเป็นไปได้โดยดีมากขึ้นแล้วก็มีการยืดหยุ่นนะคะรวมถึงการที่ปกป้องนวัตกรรมใหม่ส่งเสริมนวัตกรรมใหม่และรวมถึงการประเมินการควบคุมกิจการเพื่อป้องกันและสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะรวมถึงเมื่อถึงประเด็นของสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยก็ต้องมีความยั่งยืนด้วยค่ะทั้งนี้3ประเด็นนี้นะคะจะเป็นหลักการที่นำมาเพื่อปรับใช้กับกฎหมายแข่งขันทางการค้าของยุโรปค่ะ So to conclude, I would like to say that as a foreign undertaking, if I had to advise a foreign undertaking, Thailand, for instance, a company that would like to make business in Europe, I would warn these companies on the developments we have in Europe. We are now focusing on new objectives in Europe that have to do with competitiveness, resilience, independence of European markets. And so we see regulations that are trying to monitor the conditions in which these foreign undertakings are going to do business in Europe. So in terms of legal certainty, I have to say that sometimes I'm a bit afraid with this evolution because all these new concepts are quite vague and it's not that easy to anticipate the outcomes of competition law enforcement. ค่ะในการสรุปนะคะก็ได้แจ้งว่าสำหรับในมุมของคนต่างชาตินะคะถ้าท่านใดประสงค์จะทำธุรกิจในยุโรปนะคะสิ่งที่เขาจะขอแนะนำเลยค่ะก็คือให้ดูการพัฒนาของทางกฎหมายของทางยุโรปนะคะโดยที่ว่าทางยุโรปเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ในการจะตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพึ่งพาของตลาดในทางยุโรปเองการแข่งขันทางการค้าเองหรือการที่ยุโรปเนี่ยเริ่มมีการมอนิเตอร์เริ่มมีการตรวจสอบธุรกิจต่างชาติมากขึ้นนะคะทั้งนี้ค่ะก็ขอให้เป็นประเด็นที่โน้ตไว้ว่ามันก็มีความไม่แน่นอนทางกฎหมายมันมีความไม่ชัดเจนในแง่ของคอนเซปต์เองแล้วก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าการบังคับใช้กฎหมายของทางภาครัฐหรือทางภาคเอกชนเองจะเป็นอย่างไรในยุโรปสำหรับการกฎหมายแข่งขันทางการค้านี้ค่ะ So thank you very much for your attention and now I'm very happy if you have comments or a question and สวัสดีครับ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อถัดไปทั้งนี้ขอแจ้ง agenda คร่าวๆนะคะเมื่อหลังจากที่ท่านวิทยากรนะคะพูดในประเด็นที่2เสร็จแล้วจะเปิดให้มีช่วงมีคำถามช่วงตอบคำถามกันนะคะถ้าท่านได้มีคำถามกับประเด็นแรกสามารถโน้ตไว้ก่อนได้นะคะเราจะมีเปิดให้ถามคำถามทีเดียวในตอนสุดท้ายค่ะ Okay so next will be the set is yours ค่ะ Thank you so much. Thank you so much, Johanna, dear Chief Justice, dear Tamanun, to welcome us today with David. It's still an honor for us to be there. I think that's the 5th or 6th time I come to speak for the CIPTC. If you need a proof of that,
I have one tie. I'm the man in France who has the biggest collection of IPITC tie. So I hope maybe a new one today. So today I have the very difficult challenge to speak about two topics. The first one is about not DMA, but another regulation which was issued at the same time, which is DSA, Digital Services Act, whose goal is to fight against illegal content on website, especially on platform and especially for providers of hosting services. ค่ะซึ่งท่านอาจารย์ท่านที่สองนะคะ Professor Maetz นะคะก็คือจะมาพูดถึงกฎหมายตัวใหม่ค่ะ DSA นะคะทางนี้ค่ะตัวกฎหมายตัวนี้จะมุ่งเน้นไปเรื่องของเนื้อหาที่ไม่ถูกกฎหมายในบนเว็บไซต์ค่ะ So the question is for us today, is this new regulation something better in order to protect IP rights when this illegal content is counterfeiting, for example, and I choose the example of trademark, not copyright, because there is a special directive about counterfeiting of copyright, so we will test it by trademark law. ซึ่งในของการบรรยายในวันนี้นะคะจะมุ่งเน้นไปทางเครื่องหมายทางการค้านะคะ So the DSA appears to overlook intellectual property and trademark law, yet these fields remain central to its application and interpretation in the digital marketplace. So just three number in these regulations, there is 156 recitals, 93 articles. The word of the expression of intellectual property is just used 3 times. So it means that the protection of intellectual property, it's not the official core of the DSA. เมื่อมองในเชิงของกฎหมายนะคะอาจารย์ก็ได้บอกว่าแบบตัว DSA เนี่ยค่ะมีตัวมาตรามากมายนะคะมีถ้าในเรื่องของตัวมาตราเองเนี่ยจะมี93มาตรามีแค่3ครั้งที่จะพูดถึงตัวกฎหมายทรัพย์สินทางการค้าเพราะนั้นก็มองได้ว่าตัวกฎหมาย DSA เองเนี่ยค่ะไม่ได้มุ่งเน้นในการใช้กับ IP เป็นสำคัญนะคะ And it looks like a paradox because counterfeiting thrives online. 117 billion in global losses and 60 or 70% of counterfeit goods sold via digital platforms. ซึ่งก็น่าแปลกค่ะเพราะว่าปัญหาที่พบเจอในเรื่องของ IP เนี่ยเรื่องของการปลอมแปลงหรือเรื่องของปัญหาข้อมูลที่ไม่ถูกต้องทางออนไลน์นะคะสร้างปัญหาได้อย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสร้างความเสียหายนะคะมากถึง117 billions นะคะล้านUSD นะคะรวมถึงเจอที่ว่า 60-70% ของสินค้าที่ถูกปลอมแปลงนะคะได้ถูกขายบนดิจิทัลแพลตฟอร์มหรือการตลาดออนไลน์นะคะ So the main question is now, must a platform be liable, responsible if there is an illegal content on the website, if there is a counterfeiting, liable or not, and do these platforms have some duties in order to fight against these illegal contents who could attempt to IP right? คราวนี้คำถามสำคัญค่ะผู้ที่ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยต้องรับผิดชอบอะไรไหมถ้าบนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยมีการขายสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือมีข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าเขามีหน้าที่อะไรหรือเปล่าที่ต้องดำเนินการเพื่อป้องกันเรื่องเหล่านี้ค่ะ Before this regulation, we already had in EU law a former directive, not regulation, directive, without direct effect, as told David. It was the 2000 e-commerce directive, and in this one, the very, very central principle was the unliability, irresponsibility of provider of services. ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นตัวหลักเกณฑ์ข้างบนนะคะเป็นตัวคำสั่งค่ะยังไม่ใช่ตัวกฎหมายโดยตรงนี้เนี่ย
ตัวกฎหมายเนี่ยตัวคำสั่งที่ชื่อว่า 2000 e-commerce directive นะคะก็คือมุ่งเน้นเนี่ยไปในทางของการยกเว้นความรับผิดชอบหรือการคุ้มกันของของตัวแพลตฟอร์มนะคะ So the question is, why is this unliability? Because the European legislator wanted to promote the development of the platforms. In 2000, it was the beginning of internet. So the goal of this unliability is it must be easy for you to have your business. If you are too much liable about the illegal content, it will be too difficult for you. So you must be irresponsible. ซึ่งเขามองว่าในแง่ของตัวกฎหมายเดิมนะคะหรือตัวคำสั่งเนี่ยก็คือว่าในช่วงนั้นค่ะสหภาพยุโรปเนี่ยต้องการจะโปรโมทต้องการให้มีการมีแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้นเพราะในตอนนั้นเนี่ยยังเป็นยุคเริ่มต้นใหม่ๆยุคเริ่มต้นใหม่ของอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามป้องกันไม่ให้ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยมีความรับผิดชอบที่มากเกินไปก็คือจะเป็นการยกเว้นความรับผิดต่างๆค่ะ The question is, must the rules be the same today than in 2000? In 2025, this platform became big one with a lot of power. So maybe the rules must change. That's the question we will try to speak today. คำถามสำคัญนะคะผ่านไปแล้ว25ปีกฎหมายควรต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะเมื่อตอนนี้ค่ะตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในหลายๆด้านนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ So about this topic, DSA, is it a revolution or just an evolution? And must we be satisfied by it or just disappointed? ค่ะคราวนี้นะคะพอเรามาพูดถึงกฎหมายใหม่เนาะ DSA เนี่ยมันจะเป็นการปฏิวัติไปเลยหรือว่าจะเป็นแค่การปรับเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นความที่ทำให้ทุกคนพอใจหรือจะเป็นความน่าผิดหวังของทางกฎหมายค่ะ No suspense. There is no revolution, but there are some good evolutions. No revolution because the hosting provider immunity remains. From its Article 6, unliability unless they are aware of illegal content and fail to act promptly when they know that. So if the providers has just a passive role, it's an immunity. It can be liable normally just if it has an active role or if he doesn't act promptly after knowing that. ค่ะซึ่งอาจารย์นะคะเขาก็มองว่าในตัวกฎหมาย DSA เนี่ยค่ะเป็นการพัฒนาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่ได้เป็นการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันพอเมื่อมองตัวกฎหมายในมาตรา 6 ของ DSA แล้วเนี่ยค่ะตัวผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยยังมีการคุ้มกันทางการค้าอยู่ขอโทษนะคะยังมีการคุ้มกันทางความรับผิดอยู่ค่ะโดยที่ว่าถ้าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยยังตระหนักรู้ว่าแบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเขาดำเนินการในทันทีตรงเนี้ยเขายังอยู่ในช่วงของการคุ้มกันความรับผิดแต่อย่างไรก็ดีนะคะมันก็จะมีในประเด็นที่ว่าเขาอาจจะต้องมีความรับผิดชอบถ้าเขาก็ทำการบางอย่างขึ้นมาค่ะ The second proof there is no revolution in this DSA is that there is no general monitoring obligation as in the former directive. Platforms are not required to proactively detect illegal content. So it means that IP and trademarks owner must continue by themselves to monitor and report infringements. ซึ่งในแง่ของมาตรา 8 ของตัวกฎหมายนี้เองนะคะตัวผู้ให้บริการแพลตฟอร์มค่ะไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบอย่างขมักเขม้นว่ามีเนื้อหาที่ผิดกฎหมายบนแพลตฟอร์มเขาหรือเปล่าทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ตัวสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาหรือผู้ที่เป็นเจ้าของเครื่องหมายทางการค้าเองนะคะต้องเป็นคนที่ตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะ So immunity, no general monitoring obligation, so it means no revelation with DSA. But there are some positive evolutions. For example, the extended of territorial scope. Now this DSA will apply even the platform is not established in EU, but just if this platform wants to have European users.
The second positive is that the condition of immunity are stricter now. Before, the platform had to know the illegal content. Now, it could be liable even if they're just aware about that. New, to be aware, it's not exactly the same. Even if illegal activity are apparent, okay, it's larger than before, and we will speak especially about VLOPs, very large online platforms who cannot have foreign shopping in order to avoid EU law about that. ค่ะซึ่งตัว DSA เองนะคะก็ได้นำเข้ามาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นทางในเชิงบวกนะคะโดยมี4ประการค่ะอย่างแรกค่ะคือขยายสโคปหรือขยายขอบเขตนะคะของการบังคับใช้ค่ะตัวนี้นะคะแม้ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยแม้กระทั่งผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในยุโรปแต่เมื่อผู้ใช้งานเป็นชาวยุโรปค่ะกฎหมายตรงนี้จะเข้าไปครอบคลุมทันทีประเด็นที่2ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยทางแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะเขาต้องรู้ว่าคอนเทนต์นั้นเนี่ยหรือเนื้อหานั้นเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ผิดกฎหมายตอนนี้แค่คาดหมายว่าจะรู้ได้หรือตระหนักว่ารู้ได้ตรงนี้ก็คือทำให้การคุ้มกันเงื่อนไขของการคุ้มกันความรับผิดเนี่ยค่ะค่อนข้างเข้มงวดมากขึ้นและในกรณีของเรื่องของตัวเนื้อหาเองเนี่ยค่ะขอแค่มีความชัดเจนว่าสามารถบอกได้ว่าเป็นเนื้อหาที่ผิดกฎหมายตรงนี้ DSA ก็ครอบคลุมแล้วและแม้กระทั่งในตัวของบริษัทใหญ่นะคะหรือว่า very large online platform นะคะเขาจะไม่สามารถเลือกสถานที่การฟ้องคดีได้ก็คือตัวกฎหมายตรงนี้จะป้องกันไม่ให้ทางบริษัทเนี่ยหนีการฟ้องคดีที่ยุโรปเข้ามาค่ะ Among these evaluations, there are some ex post one and other which are ex ante one. First, ex post, one of the very interesting evaluation is that now there is an harmonized notice and action system. It means that before, each platform developed its own reporting system if there were an illegal content. Now with DSA, it's harmonized. That's the same procedure for all platforms, so the same for all customers or for all owners of IP right. ค่ะซึ่งในแง่นี้นะคะก็คือจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภายหลังการเกิดเหตุการณ์นะคะเรียกว่าnotice and action การแจ้งและการทำนะคะระบบเป็นระบบรูปแบบหนึ่งคือในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะตัวระบบแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งปัญหาการรีพอร์ตในเรื่องของแพลตฟอร์มของใครของมันแต่เมื่อ DSA เข้ามาค่ะตรงกฎหมายตรงนี้เนี่ยจะบังคับใช้ให้ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยมีกระบวนการที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการให้บริการอะไรก็ตามค่ะ Another evaluation is that the creation of trusted flaggers. So if a notification is made by such trusted flaggers, so this report issued by this entity must be treated as a priority by platforms. So each state must designate trusted flaggers and notification by this one are treated as a priority. ซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มของตัวกฎหมายของDSA เองนะคะก็จะมีตัวละครค่ะที่เรียกชื่อว่าผู้ตรวจสอบที่น่าเชื่อถือได้โดยตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องแจ้งว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ตรวจสอบที่น่าเชื่อถือได้ที่เขาได้แต่งตั้งไว้ค่ะถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาที่คนผู้นี้เป็นคนแจ้งเนี่ยตัวผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยต้องดำเนินการทันทีเพราะถือว่าการที่ได้รับแจ้งจากกลุ่มคนเหล่านี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนค่ะ Another ex post evaluation is something very, very important. That's the traceability of professionals. Before, there was an anonymity of sellers. So it means if there was a counterfeiter, it was not possible for the owner of the trademark to know who it is. Now, with DSA, platforms must identify and verify the identity of professional markings, and for luxury area,
it's the main and most important evolution in order to fight against counterfeiting. ซึ่งตรงนี้นะคะอีกแง่หนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะคือการตรวจสอบผู้ค้าได้ในอดีตค่ะจะไม่ได้มีการบังคับว่าเราต้องแพลตฟอร์มต้องรู้ว่าผู้ค้าเป็นใครพอเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ขายสินค้าที่ผิดกฎหมายผิดเครื่องหมายการค้าเนี่ยก็จะไม่สามารถตรวจสอบแทร็กกลับไปได้ว่าใครคือคนขายแต่ณตอนนี้ค่ะตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยกฎหมายบังคับว่าคุณต้องรู้นะว่าคนที่ขายในแพลตฟอร์มคุณเป็นใครต้องสามารถบอกได้นะคะ Evolutions ex post, now evolutions ex ante before the infringement. First one, a good Samaritan clause. It means that in Article 7, DSA doesn't want to discourage spontaneous efforts from the platform because thanks to this effort, maybe they will know more illegal content. The question is, because thanks to that, must this platform be more liable than platform which did nothing? The answer is no. Even if you know that because you're a better one, it must be a reason of a bigger liability. And another one is a very big transparency obligation, transparency duty, especially, I will speak about that, for very large online platform. ค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราได้พูดกันไปถึงตัวหลักการหน้าที่หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเมื่อเกิดปัญหาใช่ไหมคะคราวนี้เราจะพูดว่า DSA เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมแค่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ปัญหาเกิดแต่ก็คือครอบคลุมถึงการป้องกันก่อนที่ปัญหาจะเกิดด้วยนะคะก็คือex ante คราวนี้ค่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของ DSA เนี่ยก็คือว่ามันมีตัวข้อกำหนดค่ะเรียกว่า Good Samaritan ถ้าเป็นในแง่ของภาษาไทยเนี่ยก็คือเหมือนข้อยกเว้นความรับผิดทางกฎหมายถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่ดีก็คือเพื่อเป็นกฎที่ออกมาเพื่อไม่ให้คนที่ทำถูกกฎหรือทำเพื่อช่วยเหลือเพื่อให้ได้รู้ว่ามันมีข้อมูลทางการค้าที่ผิดกฎหมายเนี่ยแต่ไปกระทบสิทธิคนอื่นตรงนี้ทางแพลตฟอร์มจะไม่ต้องรับผิดชอบนะคะก็คือเพื่อให้ทางแพลตฟอร์มเนี่ยยังคอยช่วยสอดส่องข้อมูลที่ผิดกฎหมายในตัวแพลตฟอร์มของตัวเองอยู่บ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของความโปร่งใสที่ทางอาจารย์จะได้อธิบายต่อไปค่ะ About these very large online platforms or very large online search engines, who is it? That's provider of services which with more than 45 million active users, and right now you can read the lists of these VLOPs or VLOSs. 2026, that's the biggest one. You know all these actors. ค่ะซึ่งจะเห็นนะคะของตัว DSA เองค่ะถ้าคุณนะคะเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้ที่ active ด้วยนะคะมากกว่า45ล้านคนในยุโรปคุณจะถูกlabel ทันทีว่าเป็น very large online platform หรือ very large online search engine นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะตัวอย่างของบริษัทนะคะที่เข้าเงื่อนไขนี้ก็คือจะเป็นตามชื่อที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะ This one have special duties. So duties ex ante, like a compliance system. So we can say that we were for this one in a system of irresponsibility and now a system of accountability because they have to do a lot of things in order to fight against counterfeiting, in order to avoid illegal contents like annual analysis of the systemic risks associated with the services, genuine compliance measures, independent audits, algorithmic transparency, access to data for researchers and authorities. ค่ะเมื่อเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่นะคะตรงนี้ค่ะก็จะมีหน้าที่ที่ต้องเข้ามากระทำการก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะตัว compliance ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนที่สำคัญคือจากแต่เดิมเนี่ยที่จะไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรตรงนี้ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ค่ะคุณจะมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของข้อมูลที่ผิดกฎหมายหรือของสินค้าที่ผิดกฎหมายเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะตัวอย่างของการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะก็จะครอบคลุมตั้งแต่การที่มี
การประเมินผลนะคะความเสี่ยงของบริษัทเรื่องของการดูว่าการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยมีอะไรบ้างการตรวจสอบข้อมูลการความโปร่งใสของตัวอัลกอริทึมหรือการดำเนินงานข้อมูลภายในตัวบริษัทเองนะคะรวมถึงการที่สามารถเข้าถึงข้อมูลสำหรับนักวิจัยหรือสำหรับทางการค่ะ So among the evaluations, if you don't comply with this duty, it may result in fines of up to 6% of global turnover. So it's very, very important. And the supervision of this system is shared between the European Commission and national coordinators. ซึ่งตัวบริษัทเหล่านี้นะคะบริษัทรายใหญ่เนี่ยถ้าไม่ได้ทำตามกฎหมายค่ะตรงนี้อาจจะโดนปรับนะคะถึง 6% ของยอดขายรวมของจากทั้งโลกนะคะโดยที่คนที่จะมอนิเตอร์ตรงนี้ค่ะคนที่จะตรวจสอบเนี่ยจะเป็นตัวสหภาพยุโรปเองและตัวผู้ประสานงานทางของแต่ละประเทศค่ะ So satisfaction or disappointment, first maybe a disappointment. Unlike the 2019 directive especially issued for copyright, the DSA doesn't introduce special IP provisions and there is no proactive filtering or compensation mechanism special for trademark owners, so that is a disappointment. เมื่อมองว่าตัวกฎหมาย DSA ที่เข้ามาเนี่ยเป็นความน่าดีใจหรือความน่าผิดหวังนะคะเขามองว่าในประเด็นแรกค่ะถ้ามองในแง่นึงมันก็น่าผิดหวังตรงที่ว่าไม่เหมือนกฎหมายเดิมที่หรือคำสั่งเดิมที่มีเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะในปี 2019 เนี่ยตัว DSA หรือตัวกฎหมายที่เข้ามาใหม่นะคะไม่ได้มีข้อบัญญัติที่มุ่งเน้นทรัพย์สินทางปัญญาโดยตรงและเมื่อมุ่งเน้นลึกลงไปอีกในเชิงของเครื่องหมายการค้าค่ะก็ไม่ได้มีการคัดกรองหรือการแจ้งว่าการที่จะแบบขอความเสียหายเนี่ยจะทำอย่างไร There is persistent limits too, no general monitoring obligation, heavy evidentiary burdens for small enterprises, lack of compensation or uneven enforcement among member states. ซึ่งคราวนี้ค่ะเมื่อเป็นสหภาพยุโรปใช่ไหมคะมีหลายประเทศอยู่เป็นสมาชิกนะคะก็มีความท้าทายหลายประการด้วยกันค่ะคือไม่ได้มีหน้าที่หลักไม่ได้มีการแจ้งว่าหน้าที่หลักที่จะตรวจสอบโดยทั่วไปเป็นอย่างไรรวมถึงถ้ามองว่าบริษัทขนาดเล็กค่ะ SME เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างมีความภาระที่ต้องพิสูจน์ค่อนข้างเยอะเรื่องของการตอบแทนก็ดีหรือแม้กระทั่งการบังคับใช้ที่ไม่เท่ากันของแต่ละประเทศสมาชิกค่ะ But we must be optimistic. There are some grounds of satisfaction. For example, the Know Your Business Customer Traceability. I repeat, it's one of the main one. Simplified notice system, recognition of trusted flaggers, enhanced cooperation with authorities. It's very, very concrete advances. แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็มีข้อดีค่ะยังมีแสงอยู่บ้างนะคะก็คือว่าในตัวกฎหมาย DSA เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้Know Your Business Consumer ก็คือสามารถ track ได้ว่าผู้ขายที่กระทำการตรงนี้เป็นใครรวมถึงทำให้ระบบการแจ้งการ report เนี่ยค่ะง่ายขึ้นแล้วก็มีของการนำเข้ามานะคะของ track tracker หรือผู้ที่จะมาชี้ว่าเรื่องใดเป็นเรื่องด่วนหรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะคะรวมถึงการที่ส่งเสริมการร่วมมือกันระหว่างทางการค่ะ It means that for trademark owners, they should know collaborate through professional association, trusted flaggers, invest in AI-based monitoring tools in order to identify the illegal contents, engage with EU regulators and policymakers. ในแง่ถ้าเป็นผู้เป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้านะคะจากกฎหมายตัวนี้ค่ะสิ่งที่จะควรทำเนี่ยก็คือต้องร่วมมือกันภายในเจ้าของเครื่องหมายการค้าเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นของตัว trusted flaggers ก็ดีหรือผู้ตรวจสอบนะคะรวมถึงอาจจะต้องมีการลงทุนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือ AI นะคะในการช่วยกันตรวจสอบว่ามันมีเครื่องหมายการค้าที่ถูกปลอมแปลงหรือเปล่ารวมถึงในการประสานงานกับผู้ออกกฎหมายหรือตัวนักนโยบายเองนะคะของทางสหภาพยุโรปค่ะ As a conclusion, we can say that DSA modernizes liability without revolutioning it, and it marks
decisive evolution toward transparency, accountability, and shared responsibility in combating online counterfeiting. ซึ่งเมื่อมองในแง่นี้นะคะก็สามารถสรุปได้ว่าตัวกฎหมาย DSA เองอะค่ะก็คือทำให้ตัวความรับผิดชอบเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นนะโดยที่ไม่ได้ปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายไปในทิศทางที่ฉับพลันค่ะแล้วก็ในตัวของ DSA เองเนี่ยก็จะมุ่งเน้นให้การกระทำเนี่ยมีความโปร่งใสมากขึ้นการคนใดทำมีความรับผิดชอบมากขึ้นรวมถึงมีการแบ่งปันความรับผิดชอบนะคะเพื่อในการต่อสู้หรือในการที่แก้ไขปัญหาเรื่องของการปลอมแปลงทางออนไลน์ค่ะ Thank you so much. ขอบคุณค่ะค่ะซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะเกี่ยวกับตัวกฎหมาย AI ของทางยุโรปค่ะ Thank you. DMA, DSA, AI Act, it's a newer one, 2024. The first one specially adapted about this topic in EU as a regulation. So, artificial intelligence, AI, is not just a single technology, but an ecosystem of methods and practices that totally reconfigure how public and private decision-making operates. The IA Act is the world's first comprehensive, horizontal legal framework for this AI. It seeks to steer innovation while safeguarding safety, transparency, and fundamental rights, adopting a precautionary but proportionate approach rooted in the rule of law. โดยเราก็พูดถึงDMA ไปแล้วนะคะ DSA ไปแล้วคราวนี้จะเป็นกฎหมายใหม่ล่าสุดค่ะAI นะคะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะโดยทางผู้บรรยายนะคะก็ได้บอกว่าตัวกฎหมาย AI ที่เข้ามานี้ค่ะก็คือจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของวิธีการใช้ในทางปฏิบัติเองไม่ว่าจะเป็นอยู่ในภาครัฐนะคะหรือภาคเอกชนรวมถึงตัวกฎหมายนี้ค่ะเป็นกฎหมายตัวแรกที่ออกมาเกี่ยวกับ AI โดยครอบคลุมที่สุดนะคะโดยอยู่บนรากฐานค่ะของตัวสิทธิ์ตัวหลักนิติธรรมนะคะรวมถึงการที่ยังบาลานซ์นะคะระหว่างนวัตกรรมและก็ความรับผิดค่ะ But what is AI system? It's subjective expression. The regulation gives us a definition of an AI system. It means a machine-based system that is designed to operate with varying levels of autonomy and that may exhibit adaptiveness after deployment and that for explicit or implicit objectives infers from the input it receives how to generate outputs such as predictions, content, recommendations, or decisions that can influence physical or virtual environments. ซึ่งในตัวของตัว AI เองนะคะก็มีความหมายที่มากมายค่ะตามมุมมองของแต่ละท่านนะคะโดยแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะในตัวของกฎหมายตัวนี้เนี่ยก็ได้ให้คำนิยามค่ะ AI นะคะว่าเป็นระบบค่ะที่ออกมาใช้เนี่ยโดยที่จะมีผู้บังคับหรือมีตัวมนุษย์เนี่ยเข้ามาควบคุมในหลายๆลำดับในหลายลำดับชั้นด้วยกันนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองหลังจากที่ได้บังคับใช้ไปแล้วรวมถึงสามารถออกผลลัพธ์นะคะเป็นเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของการคำแนะนำเรื่องของการตัดสินใจนะคะที่สามารถส่งผลกระทบต่อต่อสภาพภายนอกได้ค่ะ What is the objective of this regulation is to foster trustworthy AI in Europe. This system must be safe, technically robust, transparent where appropriate, and mostly respectful of fundamental rights and human dignity. About the scope, it's a very large one, a little bit than DSA, a little bit than GDPR,
an extraterritoriality rule. Never mind if the provider is not established in EU. What is important is the goal. Is it to catch some EU users or deployers? And about the rationale, that's before it was an ex post responsibility, and as GDPR, as DSA, the way changed. Now it's an ex ante responsibility. It's a compliance system. You have to do a lot of things. You have some duties before ex ante. ซึ่งตัวกฎหมายที่เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะก็คือเพื่อที่จะให้มีตัว AI ค่ะหรือปัญญาประดิษฐ์นะคะที่เชื่อถือได้ค่ะให้เป็นปลอดภัยโปร่งใสนะคะยังรับรองสิทธิ์ค่ะของมนุษยชนแล้วก็ยังมีถึงเรื่องของการที่ขยายขอบเขตให้มากขึ้นนะคะโดยที่ตรงนี้ค่ะจะไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะผู้ใช้งานหรือผู้ให้บริการแต่ก็คือจะครอบคลุมไปถึงผู้ที่กระจายแจกจ่ายออกไปด้วยนะคะคราวนี้ค่ะมันก็จะเป็นสโคปที่กว้างกว่ากฎหมายอื่นๆเล็กน้อยนะคะในเรื่องของการที่ว่าจะมีเรื่องของข้อกำหนดของ ex ante ค่ะก็คือจะมีเงื่อนไขการกระทำการเพื่อป้องกันภัยเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ The main thing you have to remember if you want to understand this regulation is the risk-based architecture. Because we are 4 risk levels: an acceptable one, high one, limited one, and minimal one. Unacceptable are prohibited. High risk are very, very controlled. That's the most interesting for us. And limited, there is some transparency duties, but they are lower than for high risk. ซึ่งในของทางกฎหมายนะคะก็ได้แบ่งความเสี่ยงเป็น4ระดับค่ะระดับที่รับไม่ได้ระดับสูงระดับข้อจำกัดแล้วก็ระดับต่ำนะคะโดยที่ว่าถ้าความเสี่ยงนะคะถูกจัดไว้ในระดับที่รับไม่ได้ตรงนี้ก็คือจะเป็นการห้ามเลยในการกระทำนะคะแล้วก็ถ้าเป็นระดับสูงค่ะก็คือจะค่อนข้างถูกควบคุมค่อนข้างอย่างเข้มงวดและถ้าเป็นระดับที่จำกัดเนี่ยก็จะลดหย่อนลงมาค่ะ So you can see these different level of risk on this pyramid. Unacceptable one, it's prohibited. High risk, very, very controlled. Systemic risk, we will talk about that, is for GPAI, General Purpose AI. Limited risk and minimal risk, there is no obligation. โดยจากตารางตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการแบ่งระดับความเสี่ยงนะคะระดับแรก unacceptable ก็คือรับไม่ได้เลยนะคะก็ไม่สามารถกระทำการนั้นได้ high risk ระดับสูงนะคะยังสามารถ control ได้อยู่ค่ะตัว systemic risk หรือว่าความเสี่ยงในเชิงระบบเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไปในเรื่องของการตัว AI ที่เป็นวัตถุประสงค์โดยที่ใช้ในวัตถุประสงค์ทั่วไปนะคะแล้วก็จะมีความเสี่ยงที่จำกัดและความเสี่ยงที่ต่ำค่ะ Here you have some examples of this unacceptable risk. So in this case, it's prohibited. For example, social scoring, exploitation of people's vulnerability as children or disabilities, use of subliminal techniques, used by law enforcement agencies of real-time remote biometric identification in publicly accessible spaces, predictive policing targeting individuals, emotion recognition in the workplace and in educational institutions. คราวนี้ถามว่าแล้วตัวอย่างที่เป็นพฤติกรรมที่ AI ไม่สามารถเข้ามาทำได้เลยตรงนี้มีอะไรบ้างตรงนี้นะคะบนตามสไลด์ค่ะทางอาจารย์ก็จะได้แจ้งว่าก็จะมียกตัวอย่างเช่นนะคะระบบที่ใช้ในการประเมินหรือจัดอันดับพฤติกรรมและความน่าเชื่อถือของบุคคลตรงนี้ AI ก็คือห้ามเลยนะคะเรื่องของการใช้ประโยชน์นะคะจากความอ่อนแอของบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือว่าตัวอายุก็ตามนะคะรวมถึงถ้าเป็นกรณีที่เป็นการใช้เรื่องของ biometric นะคะหรือข้อมูลทางชีวภาพหรือว่าข้อมูลทางอารมณ์ในทางการทำงานเนี่ยค่ะตรงนี้ก็เป็นโซนที่ AI ห้ามมาใช้เหมือนกันค่ะ So the core of this regulation is high risk
AI system because it's not prohibited, but the rules are very, very strict. It's permitted just under strict compliance conditions, so it means ex ante. The life cycle risk management and robust data commitments is required. You must have clear instruction for use and human oversight. You must be careful about the conformity assessment and CE marking before market entry. And you must continue to have a continuous monitoring and reporting of serious incidents. ค่ะโดยตัวกฎหมาย AI นะคะจะมุ่งเน้นนะคะหนักไปที่ความเสี่ยงสูงนะคะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่ห้ามทำเป็นเรื่องที่ทำได้แต่ว่าเป็นเรื่องที่การบังคับตามกฎหมายเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดจะมีเงื่อนไขการปฏิบัติในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะค่อนข้างสูงค่ะโดยที่ในหนึ่งในแง่นั้นนะคะก็คือการที่ว่าจะมีเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะคะการจัดการข้อมูลค่ะหรือการที่ต้องบอกอย่างชัดเจนว่าการใช้หรือการที่มีมนุษย์เนี่ยค่ะเข้ามาครอบคลุมดูแลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีการประเมินความสอดคล้องอย่างต่อเนื่องรวมถึงมี CE marking ค่ะหรือมีการปฏิบัติตามมาตรฐานของกฎหมายยุโรปเองนะคะรวมถึงการตรวจสอบและการแจ้งนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นค่ะ So the question is, what is an high risk? The regulation gives us a definition. Is an high risk? There is an high risk when they could harm people's safety or fundamental rights, which justifies subjecting their development to stricter requirements, conformity assessment, technical documentation, and so on. ซึ่งถามว่าแล้วเมื่อไหร่กันนะคะจะเป็น high risk หรือเป็นความเสี่ยงที่สูงในตรงนี้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบ AI นั้นนะคะสามารถกระทบความปลอดภัยของบุคคลหรือสิทธิขั้นพื้นฐานได้ตรงนี้จะเข้าข่ายทันทีค่ะ Here you can read some example of this high risk for critical infrastructure as transportation, for school or vocational training, for production of safety components, employment, worker management, and access to self-employment, essential public and private services as credit scoring preventing citizens from obtaining a loan, law enforcement services that may interfere with individuals' fundamental rights, migration, asylum, border control, or administration of justice and democratic processes. ค่ะซึ่งตัวอย่างของกิจการที่ความเสี่ยงสูงนะคะก็จะยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานนะคะเช่นการคมนาคมดีนะคะการศึกษานะคะการย้ายถิ่นฐานหรืออุปกรณ์นะคะที่มีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการสมัครงานเองก็เกี่ยวข้องอยู่ในความเสี่ยงสูงเช่นกันค่ะหรือแม้กระทั่งการที่เข้าถึงกระบวนการความยุติธรรมอันนี้ก็อยู่ในส่วนของความเสี่ยงสูงค่ะ So if you have to process such data, you have some duties before several obligation, adequate risk assessment and mitigation system, high quality data sets feeding into the system in order to minimize risks and discriminatory outcomes, logging of activity to ensure traceability of results, detailed documentation, clear and adequate information for the deployer, appropriate human oversight measures to minimize risk, and high level of robustness, security, and accuracy. ถามว่าเมื่อการกระทำหรือกิจกรรมนะคะเป็นความเสี่ยงสูงตัวบุคคลหรือตัวบริษัทต้องทำอะไรบ้างตรงนี้ก็จะมีลิสต์ค่ะของสิ่งที่ต้องทำถ้าจะมีกิจกรรมนั้นในบริษัทนะคะตัวอย่างเช่นนะคะการประเมินความเสี่ยงที่เหมาะสมนะคะการย้ายข้อมูลการที่มีการ track ว่าข้อมูลที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างหรือการ track ข้อมูลนะคะของเรื่องของผลลัพธ์ก็ดีค่ะรวมถึงต้องสามารถบอกได้ว่าการดูแลโดยมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อที่จะลดความเสี่ยงลงและรวมถึงความปลอดภัยความถูกต้องของข้อมูลค่ะ To these duties, regulation can add some special obligation for GPAI, general purpose AI models. That's the main examples. The most famous one could be ChatGPT. It's a GPAI, and the definition is in the regulation 2. That's a model which exhibits significant generality and is capable of competently performing a wide range of distinct tasks
regardless of how the model is brought to market, and that can be integrated into a variety of downstream systems or application, with the exception of AI models used for research, developments, or prototyping activities prior to their release on the market. ซึ่งตัวกฎหมาย AI ตรงนี้นะคะก็เปิดช่องให้สามารถออกนะคะออกระเบียบหรือออกระบุว่าหน้าที่ของกรณีที่ AI เนี่ยเป็น general purpose เนี่ยต้องทำอะไรบ้างซึ่งตรงนี้นะคะถามว่า general purpose AI คืออะไรนะคะตรงนี้คำนิยามค่ะก็คือบอกว่าตัว AI ที่มีวัตถุประสงค์ครอบคลุมนะคะคือสามารถทำได้หลายอย่างสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบและสามารถไม่ว่าจะเข้าสู่ตลาดด้วยวิธีใดก็ตามนะคะซึ่งตรงนี้ตัวอย่างของ general purpose AI ก็คือ ChatGPT ค่ะ The legal regime for this GPAI is based on the concept of systemic risk. What is a systemic risk? It's a specific risk to the high impact capabilities of general purpose AI models, having a significant impact on the EU market due to their scope or actual or reasonably foreseeable negative effects on public health, safety, public security, fundamental rights, or society as a whole, which can be propagated on a large scale throughout the value chain. ซึ่งนะคะในตัวอย่างของ Chat GPT เองนะคะก็คือมองว่าเป็นความเสี่ยงในเชิงระบบค่ะเพราะด้วยความเสี่ยงตรงนี้นะคะมีผลกระทบค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสุขภาพก็ดีความปลอดภัยหรือว่าสิทธิพื้นฐานนะคะรวมถึงสังคมโดยภาพรวมค่ะตรงนี้ก็จะเข้าสู่ในเงื่อนไขของข้อที่3นะคะ Okay, I have to be a little bit quicker, yeah. So, regime, it's okay. Just a few words about institutional governance and standardization. For that, the regulation created a European AI committee, which is composed with high-level representatives from each member state, from observers, and from an AI office. ซึ่งตรงนี้นะคะตัวการบังคับใช้เนี่ยก็จะมีตัว European AI Committee เข้ามานะคะโดยที่ตัวคณะกรรมการตรงนี้ค่ะจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะจากแต่ละประเทศสมาชิกค่ะ About territoriality, I told you that EU will apply to EU and non-EU providers whose outputs reach EU users. This enforcement will be made by national authorities coordinated by the European AI office. About the sanctions, up to 35 million or 7% of global turnover if you don't comply with these duties. And it entered into force in August 2024. โดยการบังคับใช้นะคะก็คล้ายกับกฎหมายที่เราพูดไปในช่วงตอนต้นนะคะคือไม่ว่าผู้ให้บริการนะคะจะเป็นชาวยุโรปหรือไม่ก็ตามถ้าผลลัพธ์นะคะกระทบชาวยุโรปเมื่อไหร่คุณตกอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ทันทีค่ะโดยที่การบังคับใช้กฎหมายนะคะจะเป็นการขอความร่วมมือกับทางการของประเทศนั้นๆนะคะโดยจะติดต่อผ่านทาง European AI Office ซึ่งตรงนี้นะคะการที่ไม่ปฏิบัติตามค่ะถามว่ามีการลงโทษอย่างไรบ้างนะคะก็คืออาจจะโดนปรับนะคะ35 ล้านยูโรหรือถ้าแปลเป็นเงินไทยคือประมาณ 1,309 ล้านบาทค่ะหรืออาจจะเป็นในแง่ของ7%นะคะของยอดรายได้ทางประเทศนะคะของทั่วโลกค่ะโดยกฎหมายตรงนี้นะคะได้บังคับใช้แล้วค่ะเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะของปีที่แล้วค่ะ So extraterritoriality, what does it mean, for example, for Thai companies who have an activity on AR market? It means that Thai companies offering such services will need to map their obligations and, where necessary, appoint an EU representative in EU. So such Thai company will have to comply with this regulation if there are some users of this system in EU. ถามว่ากฎหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกับประเทศไทยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทไทยนะคะทำกิจกรรมทาง AI แล้วมีกระทบกับประชาชนชาวยุโรปนะคะตรงนี้ก็คือต้องทำตามกฎหมายของยุโรปทันทีค่ะ
So, few key takeaways. A Act is the first of its kind, risk-based approach, high-risk obligation, accountability, ex-ante, compliance, transparency duties, especially for GPAI, new enforcement and standards, and extraterritorial effect. But we can say, and it could be the link between DMA, DSA, GDPR, and AR Act, EU wants to have a very, very extraterritorial rules in order to impose the European model all around the world. ซึ่งถามว่าในสรุปนะคะก็คือตัว AI Act เนี่ยค่ะก็เป็นกฎหมายตัวแรกที่แตะในประเด็นนี้นะคะเป็นเรื่องของกฎหมายเนี่ยที่ใช้ความเสี่ยงระดับความเสี่ยงเป็นฐานค่ะมีการแจ้งว่ามีการบอกว่าหน้าที่ของแต่ละบริษัทมีอะไรบ้างโดยเฉพาะของกลุ่มที่มีกิจกรรมความเสี่ยงสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบหรือตัวเอกสารเองก็ตามโดยเฉพาะนะคะเมื่อในตัวของ AI ที่ใช้ค่ะเป็น general purpose หรือเป็น AI ที่สามารถปรับใช้กับการทำที่หลากหลายสามารถให้ผลลัพธ์กับหลายกลุ่มบุคคลนะคะตรงนี้ก็จะมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับความโปร่งใสเข้ามาค่ะเรื่องของตรงนี้ของตัวทางยุโรปเองเนี่ยเมื่อเราดูของ3กฎหมายที่เราพูดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะจะเป็นกฎหมายที่ต้องการบังคับใช้นอกเหนือจากเขตนอกเหนือจากพื้นที่ของยุโรปโดยที่ตัวยุโรปเนี้ยเขาก็คาดหวังว่าตัวกฎหมายที่เขาได้ออกมาใช้เนี่ยค่ะจะเป็นโมเดลในลำดับถัดไปค่ะ So as a conclusion we can remember that this regulation shift to an ex-ante oversight with human-centric AI ซึ่งก็มองได้นะคะว่าตัวเป็นคำเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะก็คือจะเป็น ex-ante oversight ก็คือเหมือนเป็นการมองหรือการป้องกันนะคะไม่ให้ตั้งแต่ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นรวมถึงให้มนุษย์เนี่ยมีบทบาทในการควบคุม AI ค่ะ Thank you so much สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะลำดับถัดไปนะคะตรงนี้นะคะจะเปิดเป็นช่วงเวลาการถามคำถามนะคะถ้าท่านใดมีคำถามสามารถแจ้งได้เลยค่ะ Thank you. ไม่ชอบตะโกน Professor Bosco, merci beaucoup. The one question for you, I like your comment. The DMA, especially in Europe, has now been. This is a celebrated case of Nexperia, the chip maker involving with China, and you see the government of a European country take over that company, and stop all the supply chain, which has caused a lot of damages. I would like your comment on this DMA thing. Will we see further, episode like this in Europe? And I'm sure the lawmaker made a consideration of the consequences of these things. Yes. So I'd like your comment. What do you think will be the outcome of cases like this? I'm sure DMA play a role in this. Yeah. Thank you very much. About the future of the DMA, I have to say that we have now an ongoing debate at the European Commission's level. For examples that you just put on the table, and also the fact that, as you may know, the Trump administration has been really critical about the European regulation of digital tech firms. And so, as you may know, the Donald Trump administration has targeted the AI Act, the DSA, and the DMA precisely for that kind of reason. So I assume that there is going to be, as I mentioned, an update of the DMA. And from what I have heard, they are not going to enlarge the scope of the DMA, but rather to, try to narrow the scope
of these obligations. Because I have the feeling that the intent behind the DMA was good, to monitor platforms that have an impact in Europe. But the real cost of the DMA is not only incurred by American and Chinese players, but also by European ones. Because Google, Meta, and others have the necessary means to cover the cost of compliance with the DMA, but that's not the case for European firms sometimes. And so I have to say that even if I do not agree with a lot of things that happened in the United States under the Trump administration, I have to say that I agree with the fact that we are suffering over-regulation in tech markets in Europe today. And DMA is not really the case for a very good example for the world. That's my opinion. Thank you. May I follow up another question to Professor Claude? Regarding AI in Europe, has there been a case where AI is used as an evidence in courts? For example, like AI can go both ways, for and against. For example, in an accident, things like that, where you can use AI as a simulation of an accident, which can go both ways. Has there been a case in Europe for the application of AI? I don't know a precise case about that, but the question you talk is a very important one. Yeah, AA for judges and for the proof for evidences, and there are some specific rules in this regulation about that because for a trial, people will try to use results of a IA system, so it will have to be monitored by special rules, especially if it's for a trial. Yeah, you're right. But I don't know a special case in Europe right now. I don't know if you have an example in. No. Thank you. The next questions. My name is Sutti. Yes, I'm an associate judge here, but my full-time affiliation is actually I am a full-time faculty member at one public university, King Mongkut Institute of Technology. So I work with AI engineering student and colleagues every day. So I'm a bit more pro-AI attitude and a bit more biased, okay? So my questions maybe towards several sets of the new law are mentioned by you. It's in particular like the third lecture. You mentioned about several levels of risk level. So my question is that, yes, it is interesting, but the question is who will be the person or the people who determines the risk levels? Because different people may have different level of attitudes. For me, a bit biased, pro-AI. Someone may act against AI. So how to ensure the determination was conducted on a fair basis, not only to the common citizens, but also to the high-tech firms, ourselves? This is the question. Yeah. In the regulation, there are some annexes in which there is a list of different activities which are with high risk or normal risk or limited risk. And after that, that's the EU committee who will decide if it's a high risk or not. But the question is, you can, if you are an AI producer, you could try to contest it before the judge. So the question will be, after that, we say ex-ante compliance, okay, but in final, that's the judge who will decide if it was really or not an high risk. That's the same for GDPR. For GDPR, there are special data for which you need to do special things before ex-ante. But nobody will definitively tell you if you are in the scope of the special duties. Just before the judge, you will know if you had to do or you didn't have to do that. I think it will be the same for
AI regulation, yeah, we have some lists, we have some annexes, but if you want to contest it, that's the European judge who will finally decide if it was or not an high risk on another one. And if I may add a comment about your AI-friendly attitude, I have to say that we are in line with your comment in France because we have active players on the AI sector that are really efficient. I have in mind Mistral AI, for instance, which is something like a competitor of ChatGPT. And I mentioned earlier the debate that the European Commission and the European institutions have on the DMA, and I have to say that we have exactly the same debate about the AI Act. We are talking about repealing the AI Act, actually, today. And the French government is a strong supporter of the repealing of the AI Act. Again, I think the intent is good because we need to be very aware of the risk associated with AI, but the normative method to address this risk is not necessarily the good one. Compliance methods are really heavy for business. And in France, we are aware of that, and we are skeptical about this compliance method used by the AI Act. Okay, good morning. I'm Vasarapon, judge of the Central IP Court. My question is on Professor Claude's presentation about AI regulation. As you said, America make innovation and EU make regulation. Thailand is learning from your regulation right now and trying to find the best approach to govern the AI practice. So, as you mentioned that the AI Act adopt a risk-based architecture, do you see any other alternative approaches that could work as effectively as this risk-based model? And I have question. I also have question on the consistency in determining what is the high risk or lower risk from the regulator. Please, thank you. Yeah, as I told before, you can read the annex of the regulation, and there is a list of activities with a presumption of high risk, a simple presumption. So it means that if you are an AI operator, you can try to contest it. And as I told before, that I think it will finally be the judge who will decide if it's a high risk or not. And for me, that's one of the wrongest, worst point of this regulation, DMA, DSA, GDPR. Even the same one, you have specific duties if it's high risk, if the scope of the process of data is very large, if with subjective expression. So you must decide by yourself if you must comply with this special duty. Maybe you had, if you make it, it's good. Maybe you had, but you, with a good face, thought that you didn't have to do that. And the problem is in this situation, you is with a good face, you think it's not an high risk, but after that later, a judge will decide it was. So you didn't make the duties you should, but it's too late. So that is for me the main point against compliance system. If I may add something about your question, which is, in my opinion, a key question. Are there alternative methods to govern not only AI, but
tech sector in Europe and in the world. And I truly believe that the ex-ante regulation methods that we have in Europe is not the right one. I think we should have very clear objectives to let the business do business and intervene ex post to sanction the behaviors that are not in line with the rules that we have adopted. We have quite the same debate when it comes to platforms, where we have two models. We have the DMA, where there is ex-ante regulation, and we have antitrust rules with ex post infringements and ex post monitoring. I'm in favor of the second one, because the first one is very heavy for business and innovation. And you can see it in the AI sector, but also in the cloud computing or even the DMA. The problem with AI Act, in my opinion, is all these duties to communicate, to be transparent with the agencies. And for innovators, for startups, it's very heavy to comply with these obligations. While Meta, Amazon, Apple, and the others won't have any problems with compliance costs. But for innovators and small European innovators, it comes with a very high administrative burden. So I would say we need to have clear objectives, but ex-ante regulation is not a good one. So yeah, to sum up, I would say it is good to have clear rules, but it's better to intervene ex post in these fast-moving markets rather than imposing ex-ante obligations. That's not the European way, but it's the way I would rather adopt in, I don't know, maybe for Thailand. Again, thank you for your presentation. I have a question for Professor Bosco about the DMA. You said at one point that this DMA is just a system that complements to the antitrust regime. It does not intend to replace the traditional antitrust regime. And you also said in one slide that the main focus is about the gatekeeper, which is quite different from the traditional antitrust approach, which probably take care more about the dominant positions and the abuse of dominant position. And in one of the slides, you said that the focus is on unfair practices, which is quite different from abuse of dominance in traditional terms, because for abuse of dominance, probably the victim of the conduct might be the competitors. But for unfair practices, it seems like the person who are most affected by the behavior is probably their business partner who use the platform to communicate or do business with the consumer who use the platform. So from this perspective, it's quite different from the traditional abuse of dominance. But in this regard, about the so-called unfair practices under the DMA, can you give some example about what kind of unfair practices that are deemed to be so unfair? And but I agree with you about the difference between ex-ante and export regulation, because for ex-ante, the regulator must have quite comprehensive knowledge and deep understanding about the business, because otherwise without this kind of deep understanding, it's quite difficult to lay down some proper regulation or regulatory regime. But at the same time, for the export regime, you give us the example of the Google case, if I recall correctly. It takes us 13 or 14 years. So when the final decision came down, it's just like the incident occurred from the ice age of technologies, because after 14 years, the technology have changed quite significantly. So the norms or the precedent that come from the judgment probably might not be so suitable for the current changing circumstances of the technologies. So that is my observation. Thank you.
Thank you. Yeah, it's a very good comment. Thank you very much for that. I would start with your first question on the unfair practice standard that you will find in the DMA. And you are absolutely right that our culture under Article 102 is not to target exploitative abuses where a dominant firm is going to use its market power to extract undue advantage from a business partner. We only had a few cases before the European Commission for instance, excessive prices. But we don't really have a case law in Europe on unfair practices under EU law. It doesn't mean that we don't have nothing in Europe, but it's treated under national laws. And in France, for instance, we have a lot of rules about unfair practices. So in the DMA, they use two standards. The first one is contestable markets, which has to do with, I would say, exclusionary conducts and unfair practices. So what is an unfair practice? It's a very broad concept, clearly, that is used to catch really different behaviors. For instance, one that I have in mind is the Facebook case in Germany, where Facebook was sued because it merged personal data communicated by the user on Facebook with the data Facebook collected or Meta collected in the functioning of other services, for instance, Instagram and WhatsApp. So the fact to merge these data was a violation of the GDPR. And the question is it an abuse of dominant position to do so? According to the Bundeskartellamt in Germany, it is an infringement because it is against the GDPR. And the category they had in mind was unfair practices. So the Bundeskartellamt said that this practice was an abuse of dominant position because it was an exploitative conduct. Another example I have in mind is a French case where Google negotiated with editors and publishers on the use of their snippets, the news that the newspapers put on the web, and Google is going to use an abstract on its website. And we have a directive in Europe that say that Google have to compensate the editors and publishers for that. But what Google said was, well, if you don't want to be on my platform, you will not be on my platform, but I don't want to pay anything for that. So the competition law agency have sanctioned Google for that, saying that it was an abuse of market power in the negotiations with editors. So unfair practices are a very broad category when you can put mostly everything in it, but it's very difficult to give you a precise definition of what is an unfair conduct, and it would be so difficult as well to say what is a fault under civil law. So unfair practices is clearly a category that is emerging in Europe, where we are trying to sanction abuse of market power that are not really exclusionary, but something else, and it could be something like unfair. Concerning your second comment, which is excellent, we are clearly facing a dilemma. Ex-ante regulations are maybe in the DMA more efficient because there are self-executing obligations that we do not need to wait for 10 years before we have a solution. But the drawback, the problem with this method is that very quickly it's going to be outdated. For instance, in the DMA, the obligations drafted in Article 5, 6, and 7 are drafted in 2022. We are in 2026 in a few months. And we can see that now the problems are not the one identified by the DMA, but mainly with the AI problems, which are not covered by the DMA. So ex post
intervention has to be complemented by ex-ante obligations, but you cannot renounce to ex-post obligations and intervention. And so we have to do both, and it's really a challenge. And to bring us to the end of today's program, on behalf of the Central Intellectual Property and International Trade Court, I would like to sincerely thank you, our esteemed speaker, our moderator, and all participants, both online and on-site, for making this seminar a great success. Thank you very much, and we wish you a pleasant day. Thank you.